Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ia, whaatalofa atu nei afiafi suafa manumalo Iesu le Nasareta. Ie o whaafonga mai nei paukalame matangofie. Whaatalofa atu ie o whapenauna tapo i mai tonu maota malawa. Tātou mātua mātutua, a mesi foi o sunga i whawhengainga mwharetua. Whaatalofa atu fo i e o whapenauna fo toa i umainga renga ni aso whawhetai rea tua o ia sa pui pui a te o tau i tono whawhenga renga o runga o ala te babawe sa hawia. Natu ana le se noa i ova sa ia i tātou ni aso. E le mwhai un tātou tonu mai ni a fiafi. Ia e vi ia le tua manu malo. O ia e mari ai o tātou mana o i mele lei. O ia sa ia whapenauna whaiwa venga ia i tātou ni aso tātou whafo male ufale. O whela wasa mea sa ia i tātou na ia tātou whanau ia o onga. Pawhitai le tua i rana tau singa mana na pui puinga rautou soifua au auna a mesi foi o gora le nei a fiafi. Vi ia le tua. O a whaapoponi aso ua e le tua aso folau. O le aso foi ma le whiringa o le aso ma le matai ngā tila. O le aso ma le me tupu ai o le tangata ma lona whaasino manga. Ai whaafetai le tua na whaasinonga i rautou soifua ma ola. I le fiafi ma le sunga le whaafengainga i atari. Vi ia le tua. Whaafetai le tua o tātou taunu mai le aso. Lua se furu nei o nei masina. A se furu iwa nei o nei masina o kitopa. E ma eu le alofa le tua mo tātou. E uian tātou a e maunga ma ifo i vanu. A o le tua whaiva venga e ma whai o nei atoe. A wa e ia i tātou mai le loto le amsala sa tātou iai. Whaafetai le tua i me uma o i e whaia mo tātou. Nā foi no whaatarofa atu i nei o tātou mātua taitai o whapenao na tāpua i mai i le nei fiafi. Whaafetai i le lua te talo mo i mātou. O le mafuanga nā le mātou malolosi pēa e whaawau nei polkalame. Le tala ina o le whiau o le malo le tua. Ina ia soo ai i le nei atunu o New Zealand. Ai maisi o le lalolangi i atoa. Awa e tala ina atu pēa le tala le lei o le tua le atu laulau umua. O na o mai lea o le ngātaanga. E le whai o na o mai le ngātaanga se i wanga nā o soo atoa le lalolangi i le whiau o le malo le tua. Ia o na o mai lea o le ngātaanga. Whaatarofa atu ia te o tau suafa manu malo o ke risu. I le nei a fiafi. Ai o lea o saunia se te talo ia ona a mata ai lea o le polkalame le vaenga o le fiafi. Mātou whaftai te relo mātou tamā. Mātou te vi ia pēr la ufio le tua o le manu malo. O le tua lava la ufio i malie ai o mātou mana o i berelei. O le tua mai bavau e o i le whaavavau o le amatanga ma le ngātaanga la ufio o le alefa ma le omeka. O le tua oe te muamua e te mulumuli. Ia vi ia ma whaafitaia la ufio wa na le se noa la ufio sa ia i mātou le nei asu. Se manu o whano i mātou ro mātou o tua. E whaafitai tere ro mātou tamā. O oe sa e mua au muri au ia i mātou. Sa e tapa sa ina mātou whai ngā maranga tamā. Le nei o mātou tonu o mai e le nei a fiafi ro mātou o tua. Ia vi ia la ufio e whaavau tamā mātou talo. A mata ia la ufio le nei. Whaamoe moe toi whaai ue la ufio i le nei pō ro mātou tamā. Talo foi whaamanuia la o auna ia mai ke ona le nei a la leo o mātou whaangaina. Ia maua na marosi e tino a siri le nganga e whaauau ina na au nanga i ate oe lo mātou atua. Ma ia matua whaamau o ina pese vi inga o la ufio lo mātou tamā. A au mawhoi ana mātou whaia se ngā ruenga tamā mātou whapeane a au na lea ngā i mātou. A ia mau a runga msi itia oe ke riso lo mātou o li i manu malo. O nā le mātou te talo tamā le nei vaenga o le fiafi. A mataina la ufio toi whai ura la ufio. O le vi inga e tu mau atu i ate oe o le whaavavau. Ona o Iesu a mātou wal au atu nei. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Ia, te manatu i ro u tu tau ngā vale ala o sua tuare sunga le whawhengainga i a Talia lene Sopoaga. Ia maa unei o Muaimalae so whamai ngā. Ia lefo i o mātou rua atu nei a fiafi. E ta whapenao na whaawau pere nei polkalame. Se iau o ale taimi e toe fio mo ia Iesu o whaawau pere nei polkalame mātou ngofie. Ia i uatu ai me uma i rau fio ta maa nei a fiafi. Ona rau suafa. Amen. Praise the Lord.
Yo te roa le a mata atu o le a mataina ia le ma whaatandoanga ma le sunga i whawhenga i a tali ia ona whaawawa i pēre le neia fiafi o le autu o le neia fiafi o le a fo o le mulumuluina i Iesu o vai o lona uso ta ua fo i o le nei mata upu i lau whaafonga mai sa moa o ai fo i o whaalongolongo mai le neia fiafi ese ta ua o le nei pokalami ua uma fo i le singa ruinga tele na whaia i Iesu na maliu wai mo toi tu manu malo i le oti ma le tunga mau a o le manu malo fo i lea ua manu malo a ia i tātou ua ia whaasa o loto i nai i tātou mai le oti ma le tunga mau ai mai se o le tātou manu malo a ia Jesus set us free and we free indeed ua uma na wha to i laro ina Iesu le oti ma le tunga mau a le fo i la ua au mai le tusi le taupu le sumaltolu o lea le asa uni e mulumulu vai o lona uso. Hallelujah. Na muti vale lona alofa i tangata e maise o lona uso. O le asa uni o ia e aru lona tama. Mr. Lord. Ai sa iai le manatu maualunga sa whapenana i ate ia. E fia mulumulu vai o lona uso. Ai le i aru lona tama. Mantua fo ia le tu mau e pe Iesu i lalo nei. E iai le taimi e arua i lon tama. Wa fo i o ia e toi fo i lon tama. O ia le a whaia le whaiva o le a fo i o le whautua mo i tātou. Aisea, ina ia maua so tātou wawa noa. I le ola e whaava maua uma o na saundia mo i tātou. A o le whai upura le la whai tau atunga. O le yo o le tausaminga le paseka ma si le fia Iesu o mai o na po o ia le neila langi ai mali watu i lon tama o lofa i on tangata i lalo langi o na lofa ya so o le ngata anga Praise the Lord. Na mata mo ia le lofa le o Iesu mai ia le amatanga e o le ngata anga e tu mau pe le alofa le o Iesu ia tātou. Ti ngā au na tātou angasana i tātou saba wali ai mo Iesu. Ai tu mau pe alo na alofa ia tātou. Le i tiwa fo ia fe mai tu spa ia wa u fa pe lava na alofa mai o le tua i le lalangi. Na ia au winda mo ia iro na alo pele to tas. Le ala na sa o Iesu. Na fio mai Iesu de la langi nei fatino na misiona ono na fina ngalo alofa i tangata ina i awani fano se tas o fata i tali mai de ola e fa vau mo i tato umalava Praise the Lord. Le alofa leo Iesu ia i tato mai le amtanga e o i ngata. Hallelujah. O le sa uni i tau saminga o le paseka ai le me te le mafo fau o Iesu e fia fatino o le mulumuluina leo vai o lona uso. Ale fai mai i oto ese o lona ofu ai o le ofu tele leo o le lifa o la o tango i le Iesu roi ia male apa whana wa mataranga ngā benga e ia ise tasi o tātou i whaia le toi ngā benga le whaia le whao. Praise the Lord. Ona ole alofa ia i tātou, ona ole alofa o Iesu i tangata. Auane i whano se tasi. Na sau fo o ia mo e mamairi, sau mo e malolo. Ole na mata upu le na sau ai na sau ina i avela na wha mua i e mamai. Ai le mo e tele tupe mai e milionea. No sau mo e mamai. Ai le oe malolo. O le fo ila fa wa wala nga ruenga le tautua. O la nga ruenga tautua e lon tama, la nga ruenga tua sa tautua tua vai i lon tama. Praise the Lord. Le la fa tino a o le isauni e ta pena atu e aru lon tama. Hallelujah. Praise the Lord. Ai fa fonga ma le nefi.
e le faigofie le galuega le ua faatino o Iesu o le mulumuluina o vae o lona auso ona o lona manatu e fia iai faatasi foʻi ma ona soo i le ola e faavavau o uma ona tapenaina mo tatou o le ola e faavavau foʻi lenei i autuloa le atuamoni e totasi ma lē na auina mai o Iesu Keriso lea nai le ioane e galia sufitu. Praise the Lord. Hallelujah. Na tatalo atu ai i lona tamā lau tamā e tuuina mai a le viiga i lou atali ina ia faapena foʻi ona tuuina atu e aʻu nei le viiga iā te oe auā oe ma aʻu e tasi i taʻua ona faia lea o le galuega ma iʻu ai i manuia o le tua le galuega. Praise the Lord. Pe o lau faasoa amata atu lea lau suga faafegaiga tali. Hallelujah. Malo i ele mai ka tai mo le forsaga mai o le ua amata i ta. Yes. Aso le fiafi ia. Praise the Lord. E fo ni mai o le fai pule mo mua ua silafia Iesu ua o mai le aso mo le taimi e fai e non tama. Praise the Lord. Lo inga e fo ni mai o le mele la atupu ia Iesu e le mwhinkau fi Iesu. E le mwhinkau Iesu e mwhinkau koe ole a faatino o le nuu o mai le tuaso Hallelujah. e toe foʻi e lona tamā o kuso o le mutaaga lea o laga misioga i lalolagi Hallelujah. ale magania le aga o ese lo fiafia i le amaiga i ioane o le misioga o tala o le misioga Iesu oga ese le loto koe pe ese mai ioane i lesi aʻolia kokotu o i foi le o kako i loa i le fai poe lua fai mai ua lofa Iesu i on tangata Amen. pe ona i taʻua i folosanga o ta faasoa le alofa lea o Iesu e le pe o le alofa o tatou matua i fanau o le alofa tulaga ese le fa le kaʻua e le pe o le akape lava ia po le alofa silisili ese le o le atua e le vai e se si alofa ona faatusalia ia lona alofa la lea le ua alofa i tagata te temi lea pe ona taʻua ia le alofa le Iesu i tagata e le gata ona auso o tagata i gamuia ae puga mai lo mai e lo i ona i gali fai poe lua fai mai a ua tuu e le tiapolo i le loto i uta le 𝚟𝚑𝚍𝚎 e le atali o si ia faalata ia te ia poi kusa o i le o le si mea makaukia le kaʻu mai i e ona e a foi ele o le faalakaiga o Iesu i uka o se plan lea le atua ele faapega plan le atua e include mai uka le faalakaga o Iesu e uiga ua levaga silafia i le atua e me pega atua pei foi o le taimi o atamo eva sa uma folafola i le atua ia akamuauagi ai le laʻu e loa lelei ma le lega ia ae ua levaga silafia i le atua e pa u tangata langa ka penga e le atua le tatou whaolotanga i kua aku o le whaatoanga i tena e whapenga fwoi laha i e ui lapa i ngā le o le plan ne le tuke lor ki apolo e manga or ki apolo involve i mea le atua o le plan ne le atua langa kako kei loa o a kako wolo le whai ungo le kusia i ongi o i ngā role kaukingo i Iesu ele ngata o le mori mau mai la matai o Mariko Luka ia ato ho mai i le mele fai mai Iesu anga fitalai penga sa uo mai kapea e alu lava le atali o tangata pe on the two seals a o le na te fala taina le atali o tangata amen ta ro fai sa sili on le fala ia o ngaka ko ke loi pe fa alaka pe le falaka e alu ale atali o tangata fa tanu ai o le manga o ki apolo ia involve vai mai e ko i le nga ia mai fai mai ua fai le talsuanga a ua tu o le apolo i le loto i uta le 𝚟𝚑𝚎 le atali o simona e fa alata ia te ele se plana le tu plana sakan ki apolo le fa alata ino Iesu ia o se on foi mutato ni te mo ale foi kupule o mi ko fa alaka o le kupua ia ele se ele falata o ka falaka ele se mea le tu o mea ki apu ia pe fa solo mai e lo fu sangalenga le o mai te le mai o si la fia Iesu o tu ina mai le ta mai te ia mea uma
mai fai pule to fai mai usila fia Iesu tu ina mai ta mai te ia me malava I lalo na au ia onga kula I lo le Iesu a fa te songa fai nga ruanga le ia nga ruanga le ila wa vai o le fa o se fa onga butatu wa le ai feta le mangi ngoi Iesu ko I fai mai ia a fai ko fai mai o le li a fai ko fai ia e ka kaula ko fai ni me fa o o lo ia ka una lo fo le sia o na sia o e ja o se talo le sia o mo le sia o e ja ona fo le sia o na le sia o ai le ka una no mo le ko na ska I no me pi ku ya pi ku ya ai boy pi ka lo mo ia nga pe e mai kau e sika ka fa so ari sika ka po sa po se ale wingo le o fe talinga I sumai ia o to fe mulu ole ko fai ala ka ko ngol ku ai ale ayu tai ale Palestina ia ole mulu o vai pe la no ole ku ko fa ia o tatou ia tem tatou tem ole kalesia ia ma e tu ia o pule ata talo le simolesi ia le ngata le ia o fa ma fan fana ia fa ma rosi le silis amen o me pese lo como subeka a o vai o lo que fa ia fa ma rosi o so o tatou ngalu fa tas ia vi ele o manga ia la o le la o tai ia le vai mo tau wa o le mulumulunga ia ai vai e kusa fora o me siri ma ka ki ele o Iesu o tupu o Iesu o le tua o Iesu o le atali o le tua o le alo le tu ale la ko Iesu e fai ngaru nga ile o so afa mai como que ko o le pe ke ru e va pengale be o la ngale ta tu te e pe o ke le mangaku wangi va pe ia oi ngi kangaka le ma o fo o le e mulumulu ai o sa ros como que fanga ai ka ia pe te ru o ngai I lo amen o ka ko le la ro ia ko re nga ngos fa mo nga mo Iesu ai se le ka sa Iesu e fai le fa mo nga mo ia mo amen le ato le o nga le fa tasi mo si o uso o apostol ai fe le ke le mo o que que mo e fu ko nga winga pe nga masani fo ta so vai English fo tanga pe o avea le mele o le fa lo pe o fa lo ke le ko ka ele ko sa lo ko ka e mo sa o po ele sa fe o mo sa e mo sa ele lo mo sa me ai pe ko nga nga le pe te lo me ele ka ka u ye Iesu o le tupu o lo di o lo fa ola o nga sa o murmuru vai ai se men ia le o foi le mai ia e me manga ia e risa amen e me manga ia ke le me manga ia ka ko ke foi ai le me sa ia ai o me sini o tau o tatu foi o me sa o le me sa mai Iesu a le mulumulu vai e le so to fa tasi ma o malu ia vai le e ko ki mo me manga ele langa o nga ma pokalame o ma le bisi yonga Iesu e ka ko kilo e lona tufa le nga e le fa kingo ai kele ku fa nga Iesu ia me le kingo nge e fa makala mo ye le fina ngalo non tama pira ko la o le mele ia o le u fa ile mulunga o le mulunga o le tu ma le anga ayutai ia e mo mori e tu ile fe au le o fe au nga lu fa tas le fe au o le talo le si moles o le fe au le a fe avata o le fe au nga lu fa tas ma so ta o fa tas mene ia ale e la o fo ia pe ke ba ma ko pe ke le o sa un o io la o ka io le ka resi amen ale o fo ia pe mi pe ele como ia o sa o nga to so aku ni I bang mo le o le mulumulu so ni beleri a tatu tana no ai mulumuluina Iesu o vai o le so ia wa ia se ala ma wala lo le o fai saudi Iesu mantua ele ngata na sau foi mai ale amatanga sau fa na u fa le man
saufa tinga le manongi o le fale o manu ana fa na o tatu o le fa ale fe o fa I mai I sau mo vai o na uso o se loto mo wala lo sai a tia ia mau le so le loto le a tia ia fa pena na mau le uso awa o le mtua fa ta le uso le o Iesu ele fa mo fie tanga tai en fit fidi e Iesu fa imonso e tele mantua fo ia fo I tangata ne o Filipo le nga ro o levo no mafuta mai Iesu ai to sa wa fa ia Iesu se e fa ilo mai ia matou tama se e fa ilo mai matou tama ona ngata ile o matou mana le na fa ia Iesu e tele ilo se o levo na tatou feo tala le Iesu fa ia Filipo se o lo han tatou feo ale e tele ilo o ha o tono tama o tono ia te o ia ma o tasi ma u ia le o so le Iesu le fa ngofie la fo le ona pipi le loto Iesu le so ona ia fa pena ona mala malama le so ia te ile lato savalinga o fa nei awa le fa ngofie savalinga e mo se na tangata nei o Peter le fo ina fa ia Iesu se le tupu na me ia te o ele su ele tupu na me ia te o le fa Iesu Peter sau i tu sau i tu o te fa la be mai wa le sia me tangata ne o Peter o tangata va oso te le ana Talia e va te le na oso a ia la isi me pe ele fitawi ia va oso Peter a le to fa mama lamba Iesu la to savalinga la to savali ia Hallelujah. Ole fa ipule ono. O atu le o ia Simona Peter. O fa yatu o fa mai o ia te le li e te mulumulu o vai. O Talia tu Iesu ia te fa pe atu. O le mea o te faia e te le lo nei ai mulumulu e te loa. Praise the Lord. Hallelujah. O Iesu e malama le ia me mo tatou le lava o to fa malama to pe Iesu ia Peteru me malama la to savalinga e te tau ona fa tau nu me le o tau fai o le mulumuluina o la to vai ai le to alu lon tama a wa foi e le fa pe e tu mau pe Iesu la ne malona na misiona na sawai fai o te tau ona to fo I lon tama e tele le langa wenga fi faia e fai o ia ma fautua mo tatou hallelujah alela lo fa wa be mo fa tino Iesu mele le o fa mana o fai o le mululuina o vai o le uso ai le to fo I don tama praise the Lord hallelujah te foi tau me atari foi poe o fai me pe telia te ia e te le mulumulu lava o vai o le fa va o Talia tu Iesu ia te ia a fai e te le mulumulu ia te oi e le ai so tofa tasima ona fa pe mai leo Simona Petero ia te ia le di ie au lava na o vai a o ulima foi a to moro ulu ele na o vai a o ulima o le foi la o mona foi be Iesu taua o ia o na maro lo a toile o lo ti ale vo ko fe mai Petero ia au wala na o vai au lima mo tino ato questo lo lenga to Talia tu Iesu fa ia le o Talia Iesu ona fa pe tu le Iesu ia ti o le wata ile ia tau ona vai e mama vai e le o nga ona burburu uma questo lo e mama ato ia tino pe uma na burburu ona vai o le o mama ato ia malontino ato o tala na Iesu te fa tu ia Peter ono de ia e fa atu Iesu fa mai Peter fa mai ale to ta pena tu Iesu le Talia ina ia fa pena no tali tonu pe Peter ele ai ele fa pe o le mama ato ai lutino pe o la me o mulumuluina e mama ato ia malutino e te marosi ai fa le nganga e fa au tato o danga ile tu praise the Lord hallelujah ole o mara I foi por es fumatas awa o si le fia e ia
na te whaalateina o ia. O le mea lea na ia whetaraia tuai, ua le mama o tō uma. Ioi, nei roa le leia Iesu e i tangata e whaalateina o ia mai ale amatanga la rato mawtanga, se ia o ina sauni Iesu e aru lonta maa. Na sira fia le leia Iesu, le tangata na te whaalateina o ia. Ai le whapeanga whai atu e Iesu, e ki sa nofo mai ale ki sa ungi whaalata. Ele ia ise nganga whapena na Iesu. Na tutusa ia tangata uma. Na tutusa ia Iesu rona au so atoa. Au o leva maroa na silfia Iesu. O le tangata nei o yuta. Na te whaalata ina o ia. Weso lo. Ele e whapena ale tātou savalinga lo tātou sava wali ai. Nei wai tau tātou iai. E i taimi tātou te le tonu ai. E iai fo inisi o whapea mai. Pe iai e se atua. I le tele o mea i e tutupu. Tele o mea i e tutupu tātou ai atu fo i le taua le e whapenao na paua mai o Israel. O mea i e whapenao na tātou i roa ai. E sao a whitarenga Iesu. A o mai mea ia. Tātou tāpena pena i wa e o mai mea ia. A o mai taua ma whiwai inga. O mafui e malolonga ma mea umaia. Whae ea le lunga o tau. Reanga e o mai a mea ia. E o mai mea ia e whapenao na o pōpō ngā mua ia e o mai a i tātou. O taua ma whiwai inga ma mea umaia. O le amatanga ia o pōpō ngā. Ai le tai o na whasolo mai tele o pōpō ngā e o mai a i tātou. Ai le leo na tātou tā pena pēa. Tātou tāpena pena pēa i tātou le au ke rusiano. Le ngata i o whafonga mai ia o mātou fo ia. E te tau onu tātou tāpena pena. Mana ia na mera le tāpena. Ai leo le mele le tei au o tei whafose. Ia peke o kei whafose i tupu o sa whaalawe. Onga le tāpena. Ai a tātou tāpena pena ualanga e o mai mei. E toi e fio mai Iesu. E aru lon tamaa e toi e fio mai. E sau e si iti atu lana whanau. E solo. E o whafonga mai. Ia e whapena le whasosolonga le nimi tau. O le lapata inga fu lea mo o tātou. O e o whafonga mai. E ua tātou te whatamala i teimi nei o tātou iai. Tātou tāpena pena pea. Nanga lauwhe mai Iesu e aru e toi foi mai. E tele me no foi o tau mauta o lanta ma anale ai se manu aro sa uni se me no foi o tau. Ai toi foi mai a. So a fai o tau whafonga mai. E ma nei o tātou tāpena pena. Manu o maua le taimi. Manu o maua le tātou taimi. A wa a o na o mai le wala au i a tātou. Ai le whaati noa mea ia. Tā rofa i a tātou. Mea le au i a tātou. Pe o sa u toi whapopo tu le pasta. Malo. Tunatu. E le noa. Alo, ia le to. Maia. Le fai pule lua fa me ua uma o mulumuluina o ia o latou vai. Ona tango o foi i ona ofu ma toe ta oto ona whapea mai nei a te latou o toi loe. O le mga ia o se aonga leo ke mai o ke mō mai i le vaenga lea. Nga ua whai ni tari suanga. Nga tū i lunga Iesu matalai o na ofu. Tu ese. Ai fusi lona i solo i le solo ia mala a le wo me lo fai po li mo mai anga luenga o il fai po sul malu mai u to jango le Iesu i ona ofu no to ofu nene mai sa o ma fa ngi i le atso le ofu ke riso Iesu o le fa o sanga ta o ona ia le ma fo i le ka ku ke loi le ma fai o nga pe sea po le le ko nganga luenga Amen. A uanga i manatu zangata ka pia o ke le moa ba. Amen. O foi la un ele ko o foi se ku kalma ko ai o i le fa le o mai la Iesu ko nga hala ngonga o ko nga ma fa fonga ele a pe se e mea ngalu e lau nanga ia le mamalu mo fa un le to mai Amen. Aleluia. Ele fai unha vez se vai le ko ia wifo mangole o le iso no io le ngaluenga al polonga. Por o na fai al wakul malo le fale. Ia le nga fai Iesu ia tu ese ia o le ata le tu ese lo ka ko mamalu.
Awangi mga ko pia mai ka la ke mo ba ko le wor kiri ko pia ko ui ko le as fa un mo fe au le ko mo na se kiri ale ko ka ngo Iesu to ofulo na lo ofu le ata le fa un ma le tu le finga be se mai te to I pole ale ko inga ngaruenga ka ko ke se vinga I community e mo se o tatu tangata sa mo ia a fai mai ale ko le tua ya ke alu e fai de saka fanga I lo next door ia fai o ngi fa pe mai o ele alu fai okay le o pe au ia o le winga na o la o vai le ata le fai Iesu mo talai se talai se tu ese lo na malu fa le tu ese lo na malu fa le langi ia ai sau o I o le o nga nga singa la e la kikia ia ai fa sa uma o le ia le o fa ka wa ka ko e makai le ka ko ngor ka pa ko po le ia le fa Iesu me mutu ese le no ofu o le ato le malu fa le tu po le malu fa le langi o Iesu Kristo ia ai fa I ngal benga le o nga malo fa ko ofu lo Iesu no ofu haleluya mangai ia le mangai se o ngal benga fa mai lo Iesu fa po sublimo a o vatu fa o ia te o tau pe o no fai ia te o tau ia fa pe lava no o tau fai ia vai lai me le sa fa so le songo fa fia ia a ka ko o fa o Iesu o fa o ta tau fa me Iesu fa o mai te a mo lo wa o le kinga inga ka ko o le ka mo fo fai la wa ia pe ki ka mo fo ia mo le amoris me Iesu fa o mai te o le ang maluma lot maulalo ia to wa moina o mo mama ia lo o Iesu o le fata ita inga mo ta to o na o nga foi ia mo ta ita to mo ta to ustai ita to te manu ia o le vaengalo na lua la o le mata upu o le sa to taimi ia vaengalo o le lua o le mata upu o le ese foi le manga ia o I le waka o kingo ko Iesu le kanga fa ka man ko le nga ka o Iesu e fa laka o sisi ai le so I la le vai nga le waka o kingo ko Iesu le ngor ka fa ka mo fa isa o Iesu ia o ila o la kilo le vai nga ta o le la tu le so o le va mo le yuta me la pe mo fa to I ese alfa ta la nga yo le va o le vai o le va no le yuta e ka kau e ngasa mo fa ko se Iesu mas solo ai se mai le plan sa kan ia ongi involve ai ko me la ai le fa ko Iesu o ngai o le ma se me ai ma fo le lus pa la le tip mai ngai le fa se mo le ko ia po le asu na o me ia o ke le lo ia ala a fa ko tu sa tani ko ngolo ko ia se longo ska ka ang fa pe fa ko ese ia Iesu fa pe le di ie fa mangalo mai o me o se o mo o fa le fa so ka im fa ia le me fa ngwe langa aka ko o le fa o ngai fa sa to no Iesu ke nga po o mori mau ma tai o ma re ko luko nga songi yuta ia Iesu fa ko pu fika amen ale mori mau yo ese menga fa ko ele plan le tua le fa la kan e fa la ka Iesu le mai Iesu e alu ala tali o tangata pe ona tu sia o le na fa la taina ai sa la ngai le se plan nga le tua fa la ka nga ka isi ale aka ko kilo la imta upu ngai tua tu sia yone le fa la taina ile pu engo Iesu nga kuwa kwa Iesu ngai amen kuwa kwa Iesu ngai fa ko Iesu o nga ko sa idea afa mai o le mo sa idea nga kai o Iesu Iesu yo ngai e fa pe nga ko Iesu ai fo le ori amen ko kiki ya dem fa Iesu nga kakari le me le esse o no tu I tu afa ko Iesu o le ai ko uru le ro fika mo kakai ko kuma no fa ko Iesu oi ko sa idea o Iesu ba ko Iesu da wa punga mai lo mai ko nga o ila tu singa yone tata te lo e sa o ele nga o foto a Iesu ngai I fika lo ma le fa se ia le la fa sa onga la nga o fitalinga le Iesu
e alu le tali o tangata pe tusi a o le so a o ila o le chance le o yuta kong sara mo ma fa sa o inga ia tu atu lo sunga e ro e costa e ma ia lo fa so wa ti ro na va pe to sara mo a tonu e iso na no amen to mo so na no fabula ia o le ia se sara mo la o mana o tu mana o se tolu se fulu tu pe si di va ia a fa la ta amen ia le o mo la fa pule los martes pasta o feta la ia tu Iesu ia mea wa tu wa no fina ngalo o tau tino atu le o ia fa pe atu e moni o te fa atu ia te o tō e fa la taina o se tasi o tō o te vava e ai leo e o so malato o masa salo pena feta la mai o ia ia te ai amen o salo ia o le o a fa solo to perta foi tão mo nei tu si mata mo fi pe ana e sa no mai basta na si le fia Iesu me na si le fia Iesu o yuta ni te fa la taina o amen ai pe ele ia me se ina ilo na lo foi ai so o yuta la pe sa o ilo so no anga pe to e sala mo yuta e mo so no to fi fa ta si mo Iesu le malo e fa ko mo amen o to man tu ai le pamota fu ile sai le tu le na ai o ia Iesu a e fio ilo malo man tu mo ia e li fa pera foi mai Iesu il pamota alu la fa mo so mo bang ti ale foi su to nga fa pe ti ale foi sa montanga e lotu na te lotu ai ia ona ele fatali Iesu pe mai Iesu o nei tate fatasi ma o il partais il partais antu foi e fai ata tu tala e foi ti stai me pelo ita tu tala foi a fetalai Iesu e moni ia ma fa ma o ia na fion o ana fetalai nga foi e sele le manda ia ma sa o na fa fetalai nga tangata amen o le o va pe não tato ia e mata upu ni io a foi o e fa fonga mai ne fi to tele io le fa la tai ia amen e tala noa fa tasi na u ma le tua o le fainga o te tala le fainga o te ita se ki fa ko kele o tala al fi au la le tango e se fa ona ole o atu foi ona o tau sambia ma ta oto e va automatic e tele io le fa la tai ia a fai foi o fa fonga mai nei fi Hallelujah. O le mafu anga leo le fa la taina o tato o Iesu. E le tangata nei o yuta, le se karo. Amen. Na fa pe ai yuta ai na te faia le me ai mo o so na manu malo pe tau tau ai o ia i le malo le tu. Ai le ai. Matanga ai o le unga le tangata fa la tato ai le unga na o ia yuta. E fa penale fo i tato savalinga i tato au nanga i le tu. Tato faia ia se mele lei ni te mi manua maua o tato malus. Tato te au nai mo Iesu le na ia sau ni al fa tanga mo tato. E le o se ta mai fa al tanga na sau ni Iesu mo tato. Ai le ai fo se tato filinga le au soe o fa fonga mai to faia le tunga mau. E au o le tai be vala au mai ai le tua i lo tu sua o na mo o na i le tua. A o mai le maliu po le oti. So mai le au so le ai so tato wa no pe fa ia tato te le sa vali u sala bo amen a le wa mai Iesu le fa tai inga ina ia tato sa vali fa ta si ai e fo io fa pena na mai mo mai ne ia fiafi lao ma mauta ia fa ia sa filinga mata pena tato ta pena e ia le tai mi fio mai Iesu tato te le do au so si le fie le tu le taimi e fio mai lo natali e fa au la na ngabe io e pe foi ona ta u ele
matai o rosu fa fa i sufa awa e tala ina tu fo i le tala le o le malo le atu la mo fai ma mo le mau ona o mo le o le ele tai e se o tala le ta fa lo mo i fe mai au so e kupu lo le pe pase pongo america po a me tupu mafu e fe mai o lata o mo le unga la o tala ai o mai le unga la ale to fa mani no mai e matai o lo su fa po sufa e le no fai ona o mai le unga la se longa e sole la langi a to le tala le o malo io se longa e so le la langi a to le tala inga o malo o le mafuanga na sawa Iesu ina ia so pe le fe au le o malo non tama ina ia so o le la langi o ila o fa so o fe au o tatou e mai fo Iesu o tele le saito e fie 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚎 a panga le to ititi le o ngarwe a fai fo yo e fa fonga mai ma por kalame ma sunga fa ngai ngai Talia leni ia molo tangata fa tau va fo ia fai nei so tatou filinga manu mau o tatou o no tatou te o e tala i le fe au le malo wale o to Iesu tai tatou te le loa le taimi e fio mai Iesu a paune o le taimi tatou te wha ngai i o e pea no whai atu e tele fe mai Iesu e tele le saito e fia 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚎 e pangale e to i titi le au whai ngā e mana au mia Iesu se au whai ngā ruenga e whapenao na wha awa wia le tala ino le whiaua na malo le tu wa lata mai o ia so lo a whai o e wha mai nei a fia o le wha awa upea le ma tala noana ma le sunga le wha ngai ile fe aule ole fio mai Iesu e fa penao na mulu vai ole so ai le ia fio atu ron tama langa ile no foi pe Iesu dar nei e ao ona to e fio atu ron tama o so lo aleluia ia pe o se ia le mai ole malo le faso alo mari wa le wa mo pe wa kupu le masa salo le so mo fa me su e fa la tainga ia le tai fo ile fa me wa atu no fina ngalo ia por ka sa ungi le mele o mo din po le tia ele no te le lo mani lo mo le lo le atu wo ko ku mai lu mo lo fa no ku mai ia longo lua ku mai ia ai lenga tele ia tanga le pia ka ka ngi ka ko ia le sawi ave fa wila mo fa wila pa ka ka ia po le ale feke ke mi nga fa ile ang salama le mi le ale aso le ko fa ile nga las me ai o le alu yo ko ai ile me la le le atu atu lo fina ngalo e o lo mo ile sa o sa tori fa o le Iesu ile o ngala o le manato Iesu ke riso ia ele fengo fie le mele la la u ele fengo fie ia wa ka ko makala ile fenga le foi ia no fo fa wila nga o mi al paten o malo amen ia a le kampale ia a maka ko ile a mata so i ke semana se o ile ilongo le sa tau ele fengo fie ai le la foi mai o ko fa o ka kingo ko Iesu o Iesu o sesi o ko fa la ta wa ia so ele o apostolo so ele apostolo o foi mai si de klole ia Ioane ia Iesu Ioane le so pele le fa la mo fa Iesu ia ngwengo ko ia Simona se foi ko ia po ia mai o si de klole ia on foi mai le ia fai mai leo le ia te ia le i o ia si da Ioane no si da Iesu o Talia tu Iesu o leo te vatu isi na me ai pe uma ono fu ia o ia le se vai lai leo o kaurola ia yuko o nga saami ka penga o le a fai do Iesu fai mai ono foi le ia o me ai ma vatu ia yuta se karo le Talia o Simona se vai lai o ma ko fai lo ko yuko e Iesu ilumo o na so ai me se yuta ia le sauli yuta fai ai ele salamo ele ia se la mona salamo o kai con mare fa so yuta fa pa la si on tu vai fa pe ale ko umale
ma fai Iesu fa wa o le ona e loa alu ila sa wa mai mo yo le tupu o yo le li o yo le famasino o yo le tamai mo yo le ona le tuanga sa wa ka lai nga malu ka lai o ofu ka kupu ka lai o lo ese lo malu fa le lang ai fusi le iso lo ia ma le pa vai ale kwa manga fai Iesu fa longo mai uta ile fe au o mai le la fa ka ai le se sala ai o kakara yu ko fa longo mai ngare pa ai so o fi mai o yu ko ia porto ke la o so o Iesu kan lai o le kan lai ia man ko la yu ta ia ele kali como fa kasi yu ta ia I kan lai on ka e ko a foi le ngai e ia le si famsi le si kan famsi mo Iesu le famsi le skalo sili ya e kupu mai ese mele le o ia foi ia le kaimi o famsi ngo Iesu le le nga fa ko ia sko ingo niko temo o ka ko kula fongo e sasa ka ele ka ku le faro ia fa mai ia foi ko sili ia o foi na skalo le Aleluia o e foi skalo le o e do an fe e kupu mai u taia le ia misia o I kani lai al misia. Ia pe fauninga mai ngā. Ale o ngai al e lako I misia. Ale o warak whaalaka re. So, pe o le winga o whamtalanga. Ia pe o ngosau ngofo. E tupu ale mea ngikai. E tupu ale mea o le whaalata e lisi o lisi. Whaalata e lisi malo. Whaalaka e lisi ainga. Whaalaka e lisi kamai. Whaalaka e lisi ki ngā. Whaalaka e mātua whanau. Whaalata fo I whanau mātua. Ia ele o se mea lei o le hapa noa lea sa kaunga sala mo I uta. Ia ma whapea atu o sala mo, o se, o ai whako a sala mo I ngoa. Ngō whaalonga o mariu Iesu. Sala mo le alu o ia Peteru kala ngoa ia e ma sosoaki mai au apostolo ia ngai. Ai sala mo alu ia o le mea mo mo tangata ele loa ngava ma sala mo I mo le ri. Ia o le aru o ape o ai o le isi kanka e lofa ia ngai. Ia lofa I mese. Ia pe o le winga na o le ma ngai ai o le tusi I one. Leo whamakala mai I one. Nga maua lewa ngō o iuta I kaunga sala mo I lumo Iesu male o apostolo mwhai koe whiri ua inga longa o langa ai ele I tupu asia mga o ke peo ngai sa ngofu Leopold mga o le kupu anga le korsu o angi tupu siri ia ai longa lau eskaus ka awari ia alea ese vai ia vi ele ia ole si vai na manga ia le longa tolu ole nei par karafa ia ole le mo foi po tosu marfa de foi mai ole polo inga fo tu ina tu ia te o ia o tou fe alo fani fa pe o no o fa tu ia te o ia fe alo fani fo ia o tou ia manga ia o ngā le koe ka ua mai loa le polo inga fau lea ia le ua mai o lea ia whewhan Mangkua o le polo inga sili mua o lea ia tātou wawa I lea tua tamā tātou loto atoa manatu atoa malenganga atoa ia hapea ngā foi o ngā tātou walofa tu I tātou tua oi ia pe one alo falava o ia te oi le kula fonga fa popo Iesu ngo saule o fa sile Iesu po le ale le po fer kula fon si to lo Iesu o ko kula fonga e lo mai ku sale luanga ai o mai lo I fa mai lo Iesu polo inga fo lo inga la polo inga fo ia tatou fer fang ia po le a fo ia ka ko le ka ko ngau e fai fa manga ia nga lu nga le tu ai ka ko le fer fam o ka se le manga pe o wala talo ile tu lo o ile okay ese lo fi fa lo longo se stangata e fa so le upo le tu fa so lo nga ka pe fa ki o ile si foi au pe fa ki o ile si o ile si o ia ke lo ala le nga le ko nga ia le manga ia le wala le mai Iesu ia o tau fa o ile fa o so o iso
kako ke minge o kako o so o Iesu o kako o le o foi loko o kako o le o le ma mo o kako o le kako ki ke foi o tato o le talo o le sia o no mo le sia o talo le sia o ele se me e ha fo ele wa la o ma o fo e ma o ro ai Iesu ele kala ngova kasi Iesu I se me ka o se lo ale pau ale o nga Iesu ia ngaru lue faatasi kelsiano ia ngaru lue faatasi on so ele manko ele ngal sulu so o Iesu ele ngata le o apostolo po on so o Iesu to sulu on sa fifirio ia ona so sa muri a te ila tau mata tonu ala to o lenga baptizo Iesu fa malo lo Iesu to tele ia e ko kele o le talo la Iesu ia ngaru lue faatasi ma ia ferfan ia on so ia ongi mo le menga ole ka malama o mo menga ka fa naka ongi mo le menga ole le fe mulumuluai ia pe ole winga na le ole manga ia ko le ko e mai la Iesu le polo inga fou ia wa ele ai ma se o nga e ke fai mai o ke fai yakoi o ke no foi le tua mo lo loto a to mo lo nga ia a le ke kai se uso le o mafu anga la fa mai Iesu o polo inga fo lo inga o polo inga le ke fa o popo I polo inga ia ia ai foi se anga ke fa mai o ke no foi se uso o na le ia ai kere uska ia Iesu ai kere usta I fina ngalo le tu ia mela le wa mai Iesu le koru le o le lua mo mar kasi le ia o wa le lua mo a ko ai ia tu la fono ia kasi le wa mai Iesu o se polo inga ese ta o mo ta tanga ro fa mo ia no foi ia o to ia no fani ia mako le me hongi le foi famtala ngol pule fa fami ia mai ka mo ese le lofo wale o le fa se ai o le fa fani o ngato no le po lofo ka mo ese le lofo ia ngale fa ma le nu I ko e ia lo nga fengi ia la so I la fa fengi lo nga ai lo nga lo fia la wale ese lo foi tono la ino foi fengi ka biki foi fengi lo ko por go ina ai ele lo foi tono la ina wo fa al fa no la ia por le kalesia wa ke foi singa me tutia o nga foi me tu ia tunatu bas manga ia le pole na sa no e mana o Iesu le fe alfa e il pese foi e mana o Iesu ile fe alfa I ama futa fe mu io manga ia io punga le fa funga va benana fa funga mai a fa io le o Iesu ai to tasi fo mai ia uto fe alfani ele fa pena e ai tato a fe alfani se ainga o se ainga manuia na a fe alfani se kalesia ele o to tele o se kalesia fe alfani ba ola maloroina nga tangata sili na lo le kalesia to tele ai tau e misa mana ia o fa pungo fo na pese ia uto no fo fe alfani ma fe ngale ai o fai foi o fa fonga mai tato kalesia le fiafi ke luciano uma lava ele ngata ni sila o e o fa fonga mai fo isamo le tala no fita lenga na Iesu mo e ma ia auto fe alfani e fai mo fie io me uma tato te fai tato fe alfani ma tu fa tasi a rofa le tasi a o mai le vai e tango atu le tangata fa tu e runga brother I love you fa pena tato ngal lo tato ngal lu ai a o te na o te alu na oi le ai e alu wa ele o mena te tau a lo so ni le tangata ma e tano fa tu runga ma lo sa vale fa tas I le ngal wenga le tu ele masino le amanuia ngal wenga le tu Mr. Lord
Te role o taha o mai whai unga ole whai pole to su mafitua o whai mai pe teru ia tia leri ie pe seare o te le ma whai ai o na muli atu ia te oe. O tu ina atu o wola o na oe. O tali atu Iesu ia te ia. E le tu ina atu e alo wola o na oa. E moni o te whai atu ia te oe. E le vini moa. Se ia e whaafiti whaatoro mai ia te. Alleluia. Wai e o fole o so o le aisi la fia e Iesu me o ma. A o le vini moa. Ua e whaafiti whaatoro mai ia te. Ona o le lava e whinaua. Mai whai pule e tosu wan. O tali atu Iesu ia te ia. E te tuina atu e lo wola o na oa. E moni le inga o Iesu nga sawe e au mairo na so fua mara na ola mo tatou haribas. Amen. Ele awani ngofo tangata mfaalata Iesu i whaapunga i whaapea. Ai ole mafu angana nana sawe Iesu. Na sawe tu ina mai lo na so fua ina ia whapenao na whaala ina i tatou. Amen. Lea na sawe pea no whamanatu o pea te oto. E toru tau sanga mane awhane sawe Iesu e whaatino na misio. Aisea. Amen. Sailo na mafau i tātou uma. Oe maha, mai tātou uma o e whaafonga mai. Sailo na mafau i tātou uma lawa. E rei manatu whatau waa Iesu i se mea e whapenao na sau e whai wha. Awani i whapenao na tonu mai tangata i ate. Lea ina sau e whatau nuu mea tonu uma. Ina ia tonu tangata. O ia lawa o le alo o le tua. O ia o le alo o le tua na awina mai e sau e whaatino le misiona lea. Mai a le amtanga se e wha uma ma le lau o le ato e whoiron tama. Ona o le lofa i a tato. Awani i whano o tau sui fua ma ua whoi ora ma sunga le whawhengai. Ai mai se whoi o e o whaafonga mai. I a tato maua le ola e whaavavau. Ia ua whaafiti la le mea ue. Mai isu a o le i a le vivini whaatoro moa. Ua e whaafiti mai i a tea. O ai se tasi o whai ngā ruenga o tau o iei le tūranga lea. Ai, se pēa lau give up e o lama le te roa e le se i ungora nei mea. Ani pas. A le whamanino mai a Iesu i nei tau. Aua tātou te whaafiti le ngā ruenga le tū. E tātou whaia mauti noa. E iei le ola e whaavavau mō tātou. Tātou te tinga inga fo i lalo nei. A o umona tāpena ina le ola e whaavavau mō tātou i le langi. A wala e tātou te whaiela ngā ruenga le tua mo, toi o fwoi a tātou ai. Se pe ia o tau ene tu. O le me whaia se mea, o whaafiti atu o le me whaia se mea. Pe o le whoi o le tamo i uta. Ai tātou auna pe i le tua. I aso o te toi o lau tau soifua, ma la uola e mai se whoi o le soifua le sunga le whawhengai. Tato o una pea mara mautino, a ua le whaia wha leonga rua le tato ngā ruenga. Ai whaia mara mautinoa. Lai sila mai whonga o le tua mai langa. O ia na te whaia o na wha atoa mai me uma tato te vai. A o lo o tua na te wha atoa i me uma lava. Tau te mana na awai. Ina ia whapenao na abatu wairo na vi inga, ma ia wha amawarunga se vi inga o le tua. Foi mai bea le whatawaa ia i tātou nei a fiafi. Ona o Iesu, amen. Ona o leo uma foi mana tātai mi apas. Ia whatai le tua le whiua. Uma le tamata upo nei fiafi. Osta rau. I lo le a... Wa Iesu talo wha umata mata upo. Alleluia. Wa Iesu lo. Alleluia. E ia te oe pēr le vi inga e whaavavau o mātou tua. O le tua oe mai wavau e o le whaavavau. O le tua oe mali e ai o mātou mana o e me lei. O le tua oe o le alefa ma le omeka. O le tua foi oe o le amatanga ma le ngātaanga. O le tua oe te mua e te mulumuli. Whaafitai tele lo mātou ta mā. Whaafitai lo ua mana ia o i mātou. Whaafitai ro wa lofa e le mawai mo i mātou. E uia hina mātou o i rumba mo mātou. Toi fo i tua ro mātou ta mā.
ai whaafitai le musunga le nganga pa ia i mātou te sava vali pe i luma. O loo i luma manuia o lau fio o mātou ta mā. Whaafitai lo mafuta pa ia mai mo i mātou. Ai mai se foi o nei o nanga ia i maua ma le whewhi au o mātou ta mā. Mātou te whaia nei mea uma ina ia maua lunga se vi inga o lau fio. Ina ia matua isi i tia ai o eke riso ia maua lunga se vi inga o lau fio. Foi mai le whaatau waa ia i mātou o mātou ta mā. Tālo whaamawia lau fio le sunga ia mai ke ona le nei ala leo. Whaamawia ia te ia tuina ia te ia le poto ma le ata mai. E whapenao na whaatau tai e le nei po kalame lo mātou ta mā. Tō tere nisi o au ona ro au tō waa mai e fia fola tala le whiau le malo o lau fio. A au whapenao na mātou maua pere malosi lo mātou ta mā. E iei le taibe umai lo mātou malosi lo mātou ta mā. Ma e wala au mai ai ai mātou. A au whapenao na mātou o ona pe ia te oe lo mātou ta mā. I aso o to toi o lo mātou ora. Tālo whamaria mai lau fio ni a fiafi ta mā. Whamaria fo i toi a ngai atu runga ala ni nei po. Tai e lau fio le sunga i whaiwhi au mātou tua. Mai se fo i o au nei. Whamaria fo i lau fio le sunga i whaiwhi ngai ia. Ia mai e fo i o le a ngai mai nei po lo mātou ta mā. Ia aru ma le mana la upu lo mātou ta mā. Ia tō whatuina ai se tau o whale nganga mo lau fio. Ao mātou tā pena atu pea. I le ola e whaakawhau o umona e tā pena ina mo e mātou lo mātou tua. Nā le mātou te tara, o ani o mātou se ta mā, whaamangalo mai mātou le nei afiafi. O nei le ato toa la mātou o nanga i ate oe. Ai ua mātou te tonu i whaatua tua i te wha a toa i me uma mātou te whaia. Nā le mātou te tara, a uma fo i na mātou whaia se ngā renga. O i mātou wa o au na le onga, ai fo i atu i ate oe le vi inga le whaamanu, ma le whaane le enga. Ma tu maua i ate oe o i le whaavavau, whaavavau. Amen. Amen. Praise the Lord. Shalom, shalom. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Amen.